Napatag itang aldaw iti pakasaritaan ti Pilipinas kaputa daytoy nga aldaw ti nakapasamakan ti kaunaan a misa ti simbaan katolika iti Pagilian babaan iti grupo ni Ferdinand Magellan adda istorya ni Anjel Kim Pengosro. Itangal daw iti March 31, 1521, naangay ti kaunaan amas iti Pilipinas iti Limasawa Island, Southern Leyte. Babaan iti ekspedisyon ni Ferdinand Magellan. Kastamot iti imuna a baptism iti Pagilian. Dayto iti nang tanda iti panagrugi ti adu a siglo nga impluensya ti katoliko. Ana magbalin iti Pilipinas akakaiso na iti Asia akaaduan a membro ket katoliko. Nang rugi ti istorya ti Kristyanismo iti Pilipinas, idirugrugi ti maika-16 a siglo. Bayat ti panawan ti panagsukisok, idi na ibaon dagiti ekspedisyon ti Europa, tapno agsapol kadagiti baro aruta, ken teritoryo ti panagtagilako. Maysa kadagitoy tindawluan ni Ferdinand Magellan, alang lawlaw iti paso ti lubong iti sidong ti Spanish Crown. Kalpasan ti adu a bulan a panagtalin na edda iti baybay, nakadanon ti armada na iti Eastern Shores ti Pilipinas, idi Marso 17, 1521, a nakadanunan da iti isla ti Humonhon. Nupay saan a naangay a dagos ti misa, dayta tinang lukat iti ruwangan para iti panakayam amo ti pamati a Kristiyano, kadagiti na insigudan nga umili. Sumagmamano nga aldaw kalpasan na, intuloy ni Magellan ken dagiti tattao na ti panagdalyas at da kadagiti asideg nga isla, nakigayem da kadagiti dadaulo ti tunggal isla ken tribo. Aging gaan a lukoy dati kaaduan a kumapeng ken mamati kada kwada. Naangay ti umuna a Holy Mass iti March 31, 1521 iti Limasawa Island. Ni Father Pedro de Valderrama, tinang idaulo iti misa. Amang ipasimudaag iti formal a panagrugi ti na Kristyanuan a panagdayaw kadagiti isla. Kalpasan dagitoy apasamak, inunot ang nagsaknap ti Kristyanismo a pamati iti panagreget dagiti misyonero. Iti panaglabas dagiti siglo, nauneg ti ramo ti pamati iti kultura dagiti Pilipino. Alang sukog kadagiti tradisyon, pagalagadan ken kinasyasino. Tinangrugi kas basit a panangduktal iti nasulinak nga isla, ket nagbalin a nabiyag ken manayon a pamati a katoliko, nga inabrasa ti minilyon at tattao. Ita, nagramaram iti paset ti Pilipinas ti pamati nga isu ti sursuruton ti kaaduan iti panagdaydayaw. Maysa dita ti panakaobserba ti Semana Santa, nga ita alawas, ket panawon ti panagmenna-menna ti tunggal Kristiyano. Kanayon alaglagipon, pasama kidi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.